Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hadith kurawa fani alaykum bisunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin al-mahdiyyin addu 'alayha bin nawajiz tibami hun timan kaleg faanuge sunnatuga hifashe adi timan kaleg faanuge tedu magu libigemwa khulafa'ur rashidunge sunnatuga ves hifashe addu 'alayha bin nawajiz adi ega kolu datun dengalashe ade mi hadith ga ega kolu datun dengalashe ekaleg faanu hadith korawa fa bomum ilmeni bidalwani egen alugon men deha kodde waruga den alugon men ekaleg faanu ge sunnatuga hifan jekan adi alugon men atun e nigulaga tumattaka eki kahala dimadimaalun eki kahala masakketta kurawena tiive kenne eha waruga den ege hifan jeheni e waruga den hifan wi waruga dakan alugon men deha kodde kolu datun dengalashe ekaleg faanu hadith korawa fa bomum ආදෙන් කම අලුගොන් මෙන්න එංගෙන් දනි අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා අංගවාෆා ගොතන් අමල් කුරාරු අලුගොන් මෙන්න කුරවණු එම්මෙ රගලකන් කමුගා මසක්ක කරන් ජෙහෙකම් එහෙම අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා එකලාංග නබියෙක් කමුගාවා යහ්යා আলাইහිස් සලාම වස් වහී කුරාෆනි යා යහ්යා ඛුදිල් කිතාබ බිකුවා යහ්යා আলাইහිස් සලාම කලේග ෆානස් ෆතුගා වර්ගදෙන් හිප්පවාෂේ මානකි ෆතුගා කලේග ෆාන එංගේ විෆාවා අමරු ෆුල්තකුගා වර්ගදෙන් හිප්පවාෂේ ade ei nabi be kalakan ekalaange amru kurawafa amru kam gawanama alugon men fada aadaga insanu alugon men ekalaange amru kurawafa amru fultahuga ma warugaden hifan ngebeje alugon men e amru fultahuga warugaden hifun ma aulakam bodu ade alugon men narakan salama be adi swarga wannam beenum kam gawanama wes deenuga enge wifawa kankam ga warugaden hifan ebeje ehme rasulullah sallallahu alaihi wasallam hadith kurawafani تركت فيكم أمرين ما إن تمسكتم به لن تضلوا بعدي تمن كليغ فان تيبامي هم تريا ده اتس دوكربمه اي ديتيغا تيبامي هم ورغدين حفافكم غوانما دوحك وستيبامي هم مغفرة ديغن نتانه كتاب الله وسنتي الله سبحانه وتعالى فتا ادي تمن كليغ فانوغه غوتي مانيكي كليغ فانوغه سنتي ادي ألغن مي Allah subhanahu wa ta'ala ge fekkam gawa kirit qur'ana adi rasulullah sallallahu alaihi wasallam ge sunnatu ga alugon men waruga den hikafikam gawanama den alugon men doha kos magfure digen nudana kam ga ekale faano hadith qurawa famani ekale faano bayan qurawa famani ehen kam alugon men egen dani alugon men deenu ga kamen oti mihen kan egije kam gawanama e kamen ga alugon men waruga den hifan ebeje hekam adi alugon men sahabi be kalunge hayat balalikam ga wes be kalun alugon men namona dakkawa famani mifada ade rasulullah sallallahu alaihi wasallam ali radhiyallahu anhu nidumuge kurin kiyan dikuru take daskot dewamu ekaleeg faanu ali radhiyallahu anhu vidalwani timan kaleeg faanu duwahak wes timan kaleeg faanu ge hayatuge evves reyagga evves paharagga nidumuge kurin dukollafu ken nuane emme paharak wes dukollafu ken nuane eme ali radhiyallahu anhu ge arihuga wabai bekanu suwal kurabi siffinuge duwahuga wes dukon nodavvantoy ekaleeg faanu hangorama matiga bi iruga siffinuge duwahuga eduwahus nidumuge korin kiya dikuruta dukon nulantoy ekaleg fan nidaloni efaharus nidumuge korin ekaleg fan dikuruta dukon nudakamga ade mi sahabi bekalun ekaleg fanu sunnatuga hippawa fa minwaraki ebekalunna kame kuruma rasulullah sallallahu alaihi wasallam irshad devumu ekama farwater velawa fa minwarakimi ade alugon me sahabi bekalun namuna libikane deenuge kankamga warugaden hifa bekkamga wa nebeje ade duaa ki alugon menna ki rasulullah sallallahu alaihi wasallam ge sunnatuga warugaden hifa bekkam ga dabba adi egotuga matiga nimege da bekkam ga debu